Forbered horn! Horn, jeg vil ha horn! Ok, du skal... Jeg skal... Horn! Forbered horn! Horn, jeg vil ha horn! Ok, du skal... Jeg skal... Horn! Forbered horn! Horn, jeg vil ha horn! Ok, du skal... Jeg skal... Horn! Forbered horn! Horn, jeg vil ha horn! Ok, du skal... Jeg skal... Horn! Forbered horn! Horn, jeg vil ha horn! Ok, du skal... Jeg skal... Horn! Forbered horn! Horn, jeg vil ha horn! Ok, du skal... Jeg skal... Horn! Forbered horn! Horn, jeg vil ha horn! Ok, du skal... Jeg skal... Horn! Forbered horn! Horn, jeg vil ha horn! Ok, du skal... Jeg skal... Horn! Forbered horn! Horn, jeg vil ha horn! Ok, du skal... Jeg skal... Horn! Forbered horn! Horn, jeg vil ha horn! Ok, du skal... Jeg skal... Horn! Forbered horn! Horn, jeg vil ha horn! Ok, du skal... Jeg skal... Horn! Forbered horn! Horn, jeg vil ha horn! Ok, du skal... Jeg skal... Horn! Forbered horn! Horn, jeg vil ha horn! Ok, du skal... Jeg skal... Horn! Forbered horn! Horn, jeg vil ha horn! Ok, du skal... Jeg skal... Horn! Forbered horn! Horn, jeg vil ha horn! Ok, du skal... Jeg skal... Horn! Forbered horn! Horn, jeg vil ha horn! Ok, du skal... Jeg skal... Horn! Forbered horn! Horn, jeg vil ha horn! Ok, du skal... Jeg skal... Horn! Forbered horn! Horn, jeg vil ha horn! Ok, du skal... Jeg skal... Horn! Forbered horn! Horn, jeg vil ha horn! Ok, du skal... Jeg skal... Horn! Forbered horn! Horn, jeg vil ha horn! Ok, du skal... Jeg skal... Horn! Forbered horn! Horn, jeg vil ha horn! Ok, du skal... Jeg skal... Horn! Forbered horn! Horn, jeg vil ha horn! Ok, du skal... Jeg skal... Horn! Forbered horn! Horn, jeg vil ha horn! Ok, du skal... Jeg skal... Horn! Forbered horn! Horn, jeg vil ha horn! Ok, du skal... Jeg skal... Horn! Forbered horn! Horn, jeg vil ha horn! Ok, du skal... Jeg skal... Horn! Forbered horn! Horn, jeg vil ha horn! Ok, du skal... Jeg skal... Horn! Forbered horn! Horn, jeg vil ha horn! Ok, du skal... Jeg skal... Horn! Forbered horn! Horn, jeg vil ha horn! Ok, du skal... Jeg skal... Horn! Forbered horn! Horn, jeg vil ha horn! Ok, du skal... Jeg skal... Horn! Forbered horn! Horn, jeg vil ha horn! Ok, du skal... Jeg skal... Horn! Forbered horn! Horn, jeg vil ha horn! Ok, du skal... Jeg skal... Horn! Forbered horn! Horn, jeg vil ha horn! Ok, du skal... Jeg skal... Horn! Forbered horn! Horn, jeg vil ha horn! Ok, du skal... Jeg skal... Horn! Forbered horn! Horn, jeg vil ha horn! Ok, du skal... Jeg skal... Horn! Forbered horn! Horn, jeg vil ha horn! Ok, du skal... Jeg skal... Horn! Forbered horn! Horn, jeg vil ha horn! Ok, du skal... Jeg skal... Horn! Forbered horn! Horn, jeg vil ha horn! Ok, du skal... Jeg skal... Horn! Forbered horn! Horn, jeg vil ha horn! Ok, du skal... Jeg skal... Horn! Forbered horn! Horn, jeg vil ha horn! Ok, du skal... Jeg skal... Horn! Forbered horn! Horn, jeg vil ha horn! Ok, du skal... Jeg skal... Horn!